Iyaro kan sitongenna jodoe tamai ri abbicarangenna dalle'e. Narampe haddese makkeda, na iya Puang Allah Ta'ala pura napattentu maneng dalle'na rupa tauwe. Termasuk jodoh, Ustaz? Nah, termasuk jodoh Allah tentukan. Jadi, Allah telah menentukan jodoh itu kapan. Nah, makanya engka tu biasa narampe anak muda ya. Iya, Ustaz, iya. Nah, akan indah pada waktunya. Wih. Betul, biasa metto engkalinga, Ustaz. Iya. Tapi ya de' cocok gitu. Wih. Bettuanna pattangana ga mai. Iya, Ustaz, iya, iya. Nasaba yakko makkedaki akan indah pada waktunya, pada laona narekko makkedaki, iyaro wettue mappatentu. Oh. Padahal tania. Yang menentukan itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malahan itu bisa masuk kepada akidah yang berbahaya yang disebut dalam Al-Quran sebagai ad-dahriyun. Bettuanna ad-dahriyun, orang-orang yang meyakini bahwa mereka akan binasa kalau waktunya tiba. Narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma yuhlikuna illa dahr." Mereka mengatakan bahwa tidak ada yang membinasakan kami kecuali waktu. Jadi, tidak ada yang indah pada waktunya. Narekko de'na puelo Puang Allah Ta'ala. Oh, berarti lo ditambah, Ustaz. Berarti de'na sokku. Iya, jadi, iya, iya. Kalau ki pas sokku, makkedaki, akan indah pada waktunya, narekko napuelo Puang Allah Ta'ala. Napuelo Puang Allah Ta'ala. Masya Allah. Sappa ko maneng selessurekku, padisseng baru, padisseng baru, Ustaz. Jadi kan ini memang anak muda ta, biasa keleccu-leccu, aduh, Ustaz. Iya. Tapi ternyata bahaya, Ustaz, di kalau diyakini ero. Iya. Jadi perlu dipassokku bahwa segala sesuatu itu ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kembali